Must isamaa, sinine sõprus, valge ausus. Rõnnib paari sisse, näitab niimoodi, ütleb 5 õlu palun. Ma ei tea, milles see nalja oli. Ugala on, nagu nimi ütleb, Ugala on korporatsioon. Et Ugala üldse korporatsioonid on mõeldud omaenda liikmete kasvatamiseks, harimiseks ja eluks ettevalmistamiseks. Kindlasti see ei ole nii-öelda kerge karjääriredelil tõusmine, vaid see ongi niisugune pikaajalisem enese harimine, enese proovile panek ja võimalus või koht, kus saaks tuttavaks inimestega, kellega muidu sa tuttavaks ei saa. Korporatsioon Ugala on asutatud 1913. aasta novembris. Siinne konvent on tegelikult ehitatud 1938. aastal. Konvendi arhitektiks on meie enda vilistane Arnold Matteus, kes oli 20–30 Tartu linnaarhitekt. Viibime korporatsioon Ugala vapisaalis, meie konvendihoone kõige suuremas ruumis ja ka kõige tähtsamas ruumis, kus me peame oma iganädalasi koosolekuid, muid koosviibimisi ning kus toimuvad ka meie suuremad üritused. Siinpool seinas on näha meie vapp. Vapil on kujutatud meie lipukiri Isamaa, sõprus, ausus vastavalt värvidele must isamaa, sinine sõprus, valge ausus. Siin söögitaas oleme me eksponeerinud oma sõpruslepinglaste vappe. Siin on meie siis välismaised sõbrad ja ka üks riigisisene kartelllepinglane. Ning sealpool seinas on meil eksponeeritud Eesti Korporatsioonide Liidu liikmete vapikilbid. Mina olen vilistane Kuura, söötus 16.2 ehk siis aastast 2016 Ugalas. Hetkel olen 31 aastat vana. Mida Ugalas tehakse? Laies pildis kõike tehakse. Kes teevad mingisugust sporti koos, kes teevad mingisugust huvitegevust koos, kes teevad mingisugust teadust koos. Meil on erinevaid üritusi. Osad on ametlikud üritused, milleks on siis meie kõige suuremad pidustused, sealhulgas ka külalisõhtud. Need üldiselt on siis tegevkonvendi värvikandjatele on kohustuslikud. Ja siis on igasugused vabatahtlikud üritused, millelt siis osavõtt on vabatahtlik. Nendeks võivad olla mingisugused naiskorporatsioonidega koos tehtud üritused, teiste korporatsioonidega koos korraldatud üritused, mingisugused spetsialiseeritud kultuuri või huvitegevustega seotud üritused, näiteks ma ei tea, mingid filmiõhtut, karookeõhtuid on meil olnud siin näiteks sellised asjad, igasugused avatud üritused, näiteks nagu Volber, Poslepala, need on siis kõige suuremad, aga on ka olnud teisi, nagu ka tegelikult eelnimetatud karookeõhtud, et sinna võeti ka linnarahvast nii-öelda siis kampa. Te olete päeva otsustanud tulla meie Volbripeole ja ilma pikema jututada, teie ees on nüüd Sibyl Vein!
tere kõigile, mina olen kaasvõitleja Kaspar Kliss, korporatsioon Ugala selle semestri vanamees. Ja minu ülesandeks on siis korraldada konvendi siseelu. Ja lisaks sellele olen ma ka siis nii-öelda kõigi rebaste eest vastutaja. Ja minu ülesandeks on tutvustada rebastele siis Ugala siseelu, korda, ajalugu ja muidugi käia ka nendega külas teistes konventides. Ning samuti juhatan ma siis õllelaudasid. Sension, palun täita kadnud salamandri joomiseks. See on vanamehe sorv. See näitab, et ma olen vanamees. Tooka juurde läkseks sisse. Sisseandmine on siis, kui sa tegid midagi halba, näiteks halva kastme ja sa pead võtma kannu ja jooma selle põhjani ära. Ja siis küsima, et mis sa valesti tegid. Siin on siis foyer. Siin me näeme siis väidetavalt Tartu suurima peeglit. Siin muidu on siis garderoob, veel kunstiteoseid. Siin me näeme ka siis meie 100. juubeliaasta toetajaid, kes siis toetasid meie maja viimast suuremat remonti. No tegelikult ma ei hakka siin salgama, et korporatsiooni kuulumise juures on tegelikult ka päris palju alkoholi tarbimist. Muidugi kellelgi joomasundluste peal ei ole ja meil on ka liikmeid, kes on täiesti karsked. Tegelikult inimene joob, kui ta tahab, et siin ei ole kedagi sunnita jooma, aga mina arvan, et ka ilma alkoholita võib väga lõbus olla. Kui sa ei taha alkoholi tarvitada, ega sul sellist kohustust ei ole, et sa saad nagu nulliste peal olla ja tarbida mingit limpsi või mida iganes, aga eks see kultuur on olemas, sest meie eestlaste korporatsioonide kultuur on ikkagi sakslastelt üle võetud ja mida nad teevad, joovad ja laaberdavad. Aga meil seda on, aga meil on siuke tsiviliseeritud. Siin me näeme siis meie raamatukogu. Raamatukogu suurenisti on kokku pandud meie omaenda väliseesti liikmete annetustest. Hästi palju on raamatuid Kanadast, USA-st, Austraaliast ja nagu te näete, meie raamatute hulk on märkimisväärne ja siin on, ma ütleks, et hästi palju siukseid raamatuid, mida võib-olla praegustest suurematest raamatukogudest pole võimalik saada. Siin me näeme siis meie siukest suurimat olengutuba, ehk siis nimetame seda telekatoaks. Siin on väga mugavad diivanid, televiisor, paar mängukonsooli ka. Siin kapis on meil siis erinevaid kinke, nii-öelda memorabiiliet. Ja, et siin on siis üks põhilisi kohti, kus meie liikmed viidavad oma aega. Kui mind Ugalasse moositi, siis mulle rõhutati kahte asja enamasti. Oli see, et Ugalas on korporatsiooni mõttes on reeglid üsna leebed, mis ka tegelikult ilmselt on nii palju, kui ma ise olen näinud. Võib-olla niimoodi igapäevaselt vähem reglementeeritud. Ja sellistele eksimustele võib-olla vaadatakse natukene pehmemalt peale ja ei tulda niimoodi kohe turja iga väiksema eksimuse pärast võib-olla. Eks oleneb ka sellest, et kes pealt näeb mingeid eksimusi ja nii edasi. Aga teine asi, millest räägiti palju, on see, et sa kohtud nagu erinevate valdkondade inimestega ja see on nagu selline kõige ägedam osa sellest. Ma olen Ugalast saanud väga palju sõpru endale juurde ja ma olen samuti toonud ka enda väga head sõbrad siia. Ja samuti lisaks Ugalale
ma olen ka muudest akadeemilistest organisatsioonidest saanud endale väga palju sõpru juurde. Tead, mida imelikum inimene, seda rohkem ta sobib siia. Miks siis nii? Sest et kui me oleks kõik üks hall mass, siis ei oleks elu igav. Ja ma arvan, et just see värvikirevus siin on see, mis teeb Pugalast selle, mis ta on. Lihtsalt see, et kõigil on oma isiksused ja siin nad saavad ikkagi seda väga hästi väljendada. Ugala on selles suhtes kõigile Eesti soost meesterahvastele avatud. Nii et tulge külalisõhtutele. Ma liitusin tänu kaasvõitleja Reinastele, söötus 25.1, kes mind kutsus siia põhimõtteliselt Volbril, kui ma veel ülikoolis ei käinud ja lihtsalt kutsus peole ja hakkas nii väga meeldima, et tulin ülikooli siia kanti ja kohe esimesel külalisõhtul liitusin ka. See oli vapustav. Noh, see Volber 2025 aastal, see no algul, kuna ma seda kanti ei teadnud üldse, siis kogemata algul ma läksin Sakaluukse taha. Seal mind sisse ei lastud, sest mul olid need Soome joomistunked olid seljas. Aga siis nad suunasid ilusti mind ümber nurga ja jõudsin siia. Ja siis öeldi, et jah, et dress code on, aga siis ma ütlesin, et kuule, et Reinasti kutsu, siis okei, davai, jaluta sisse, ta annab sulle ülikonna. Anti ülikond selga, ma sain oma lõõtsa mängida siin väga rahulikult. Ja siis olid ühed ägedad lätlased korporatsioonist Patria, kes kõvasti tippi andsin, mille pealt ma too aeg elasin ka tänavamuusika ja kõik sükke. Et jah, väga tore kogemus oli ja jäi ikka kõvasti meelde ja see mind siia suunas. Siin all me näeme siis meie kööki. Köögis on kõik vajalik olemas. Vesi, külmkapp, fritüür, kohvimasin ja nii edasi, et saaks meie vajadused kõik täidetud. Sealpool näeme niisugust nii-öelda, mida me nimetame laibakumiks. Seal saab siis puhata, kui energiatasemed lähevad madalaks. Sealpool on siis meie proomustuba, kus siis meie proomus, kes siis on nii-öelda meie majavalvur, saab puhata. Ugalas siis kõigi teekond siis algab lihtliikme staatusest, kutsutakse rebasteks ka, kes siis ei kanna Ugala värve veel. Neil on selline prooviperiood, mille jooksul nad pannakse proovile ja vaadatakse, missuguste meestega tegu on, kas nad sobivad siia seltskonda, kas neil endal on tahtmist ja huvi nagu osaleda Ugala elus. Ja kui kõik klapib, siis mingi hetk kantakse neil Ugala värvid. See on selline tunnustus siis konvendi või Ugala liikmeskonna poolt neile, et neid oodatakse siia seltskonda ja samuti siis selle rebase poolt selline järgmine samm, et nad tõesti tahavad siin olla, mitte kuskile mujale minna proovima näiteks. Rebased Ugalas ja üleüldse on organisatsiooni noorliikmed, kes on värskelt liitunud ja neil ei ole samu õigusi, mis on näiteks nendel, kes kannavad värve teklil ja mujal. Et rebased on see põhiline tööjõud, kes valmistavad üritusi ette, kes aitavad korda hoida majas
ja selle boonus iseenesest on see, et rebane ei maksa mitte midagi mitte millegi eest. Sellele siis järgneb värvikandja elu alguses tegevkonvendis, kus peetakse erinevaid ameteid. Kohati on neil palju suurem vastutus kui ühelgi lihtliikmel. Nemad on siis need, kes siis oma mõttejõu plaanide ja tegutsemisega hoiavad Ugalat üleval. Edasiliikumine siis toimub enamasti sedasi, et lõpetatakse kõrgkooli ära ja seejärel on võimalik astuda vilistes kokku, kus siis on selline madalama pulsiga tegevus. Et kui tegevkonvendi poolt eeldatakse rohkem seda, et igapäevaselt võetakse palju osa üritustest, ametist, üldiselt konvendi elust, siis vilistaste puhul on see selline rahulikum, et ise valid, millal tahad siia tulla sõpradega rääkima, õlut rüüpama, nooli mängima, mida iganes. On ka meil saun. Saun on meil siis üks vähestest, mis on puuküttega. Tavaliselt on kombeks, et linnas sees olevad saunad on elektriküttega, kuid kuna meil on siin majas ka korsten, siis me saame siia ehitada puuküttega sauna. Saunad on meil iga reedesed tasuta, muidu saab ka vabal ajal siin sauna pidada raha eest. Pesemisvõimalused ja muu on meie liikmetel alati tasuta. Ugala on kindlasti väga palju mulle õpetanud seda, et tiimitööd, et siin on ja üldiselt ka lihtsalt inimestega suhtlemist ja kindlasti ka avalikku esinemist ning ürituste korraldamist. Tegelikult kõik need väärtused, sõbrad ja muidugi isamaa armastus ikkagi. Ja seda siin saab kogeda. Ugala on minu jaoks lihtne, heas mõttes lihtne, aus, sõbralik ja vahetu organisatsioon. Ja just see nagu sõbralikkus ja vahetus oma liikmete vahel ongi jätnud mulle kõige sügavama mulje, et me ei ole kunagi olnud siuksed silmakargavad liikmed nii-öelda üldiselt akadeemilisel maastikul ja minule see meeldib, et me olemegi just suunatud eelkõige oma liikmete kasvatamisele ja parendamisele ja see, et me nii-öelda heas mõttes hoiame kokku, ongi see, mis imponeeris mulle kõige rohkem.